Elon wszystkim, cześć, witam Cię na moim kanale. Po ostatnim filmie na temat regulacji w Europie pojawiło się wiele pytań dotyczących różnych giełd. Między innymi tego, co na tych giełdach będzie, czy będzie lewar, o to w sumie pytacie chyba najczęściej. Także ja postanowiłem w serii takich poradników sprawdzić, co tak naprawdę będą oferować nam giełdy, które mają MiCA, są przeznaczone na Europę, no i mają wszystkie potrzebne licencje. Na samym początku chcę jeszcze dodać, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym ani inwestycyjnym, a wszystko co mówię na tych filmach i pokazuję jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Powinniście pamiętać to, że zarówno giełdy, brokerzy, jak i inne instytucje zajmujące się tutaj na przykład handlem kryptowalut, a wy korzystając z tego jesteście narażeni na ryzyko utraty całego lub części kapitału. Jeśli oczywiście rozumiecie to wszystko, możemy zaczynać. Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat. Każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie. Na samym początku, zanim zaczniemy, poproszę Was jeszcze o to, aby zasubskrybować ten kanał. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie łapkę do góry. No i będę mega wdzięczny, jeśli podbijecie ten kanał, ponieważ tutaj pojawiła się na YouTubie taka nowa opcja. Tutaj zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Także lecimy. Pierwsza giełda, która przyszła mi na myśl, no to jest nią oczywiście Bybit. Tutaj też przygotowałem taki artykuł, jeśli chodzi o Bybita. Ogólnie jest tam kilka różnic, które widać na samym początku. Zresztą Bybit miał taką przygodę, gdzie przez jakiś czas nie można było w ogóle korzystać z różnych rzeczy na Bybicie. Oni trochę wystraszyli tutaj towarzystwo, że będzie możliwość tak, że oni po prostu się zamkną, ale wyszli z inicjatywą i powstał Bybit EU, czyli rekomendowana platforma na Unię Europejską. Zdobyli licencję, z tego co dobrze pamiętam, to w Austrii. Także tutaj normalnie Bybita można używać. My przyjrzymy się, o co tam dokładnie chodzi, jak wygląda ta giełda, jakie ma opcje, jakie ma funkcje. No i też odpowiem Wam na pytanie, czy jest możliwość tutaj handlowania na przykład lewarem czy marginem. Czym w ogóle jest giełda Bybit? Zarówno ta COM, jak i właśnie Bybit EU. Między innymi oferuje ta giełda tutaj handel spot, kontrakty futures. Tak jak tu mamy na Bybit.com, to tam tego jeszcze można używać. Zobaczymy, czy to będzie można dalej używać. Wiele osób przeszło już też na platformę tutaj Bybit EU. Ja sam korzystam z tej platformy Bybit EU i dodatkowo z karty, bo jest fajna. To też między innymi jest tutaj funkcją. Mamy coś takiego jak spot margin, copy trading, Bybit Earn, Bybit Card, usługi Web3, Launchpool, Launchpad, programy rewardsów i bonusów. Jak to będzie się zachowywać, jak to będzie wyglądać po tym okresie przejściowym, nie wiem. Temu się jeszcze przyjrzymy. Ja tutaj po prostu chcę Wam pokazać to, żeby mieć na przykład jakąś giełdę, która jest na Europę. W ogóle to dajcie znać w komentarzach, którą giełdę jeszcze chcielibyście, abym omówił, bo tych giełd jest kilka i tak naprawdę wiele ludzi zastanawia się nad tym, z której giełdy po prostu korzystać. No ja mam ich kilka, bo ja lubię po prostu dywersyfikować i też Wam o tym ciągle mówię. Dlaczego w ogóle powstało Bybit EU, to Wam już wytłumaczyłem. Przez to, że pojawiły się regulacje MiCA, no to te firmy, jeżeli chcą działać na Europę, zostały zmuszone do tego, żeby po prostu wprowadzić jakieś zmiany. Niektóre giełdy nie tworzyły nowych platform i będzie można na przykład się przełączyć na tej platformie głównej giełdy po prostu na europejską wersję, a tutaj Bybit ma dwie wersje. Jeżeli chcecie mieć konto na wersji europejskiej, wystarczy założyć konto na nowy e-mail. Z tego co tutaj znalazłem, no to Bybit EU oferuje przede wszystkim rynek spot, tylko ograniczony o pary walutowe USDT. Tamtego jest niewiele, bo tutaj, jeżeli chodzi o Unię Europejską, no to przodować będzie USDC. To też już pewnie zauważyliście, że po prostu zniknęły pary walutowe na tych giełdach europejskich do
Tethera. Tether też, z tego co dobrze pamiętam, będzie wycofywany tutaj z użytku w Unii Europejskiej i też o tym napisałem artykuł tutaj na blogu, to zaraz Wam pokażę. USDT znika nam tutaj z Unii Europejskiej. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się troszkę więcej, no to możecie tutaj to przeczytać, a my lecimy dalej z tą giełdą. Będzie przede wszystkim Bybit Earn, Bybit Card, Launchpool, Launchpad. To już tam troszkę od czasu do czasu było. No niestety nie w takiej frekwencji, jak to bywało na COM. No ale co zrobić? To, co się tutaj jeszcze pojawiło i jest ciekawe, no to mamy polskie pary walutowe, czyli mamy Bitcoina do złotówki, Ethera do złotówki, Solanę do złotówki i z tego, co patrzyłem, też USDC do złotówki. Oczywiście tutaj możecie do transakcji wykorzystać polecanego przez wiele osób Zena, który zresztą też jest partnerem tego odcinka. Jak korzystać z giełdy Bybit EU? No to tutaj wystarczy się zarejestrować. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie też w opisie tego filmu, jak i tutaj na blogu. Ogólnie też tutaj, jeżeli chodzi o Bybit EU, no to przez 58 dni potrwa tutaj promocja związana z depozytami euro na tą giełdę. Zresztą też zauważyliście, że wiele giełd właśnie oferuje tego typu promocje, że podczas pierwszych depozytów czy pierwszych zakupów oferują różne bonusy, więc tutaj, jeżeli chodzi o Bybita, on gorszy nie jest i też taką ofertę ma. Jeżeli macie chęć, możecie oczywiście z tego skorzystać. Dodatkowo tutaj, jeżeli byście na przykład założyli sobie nowe konto, część tych promocji można łączyć. Ja już kiedyś o tym mówiłem i tutaj najpierw trzeba włączyć wszystkie promocje, a później dokonać depozytu. I tutaj na przykład, tak jak widzicie, mamy tą kampanię $20. Jeżeli zrobicie depozyt na minimum 100 euro i dostaniecie tutaj 20 baksów, więc całkiem fajna promocja, ale dodatkowo jeszcze, jak już macie konto, możecie wejść na przykład tutaj w kolejny link promocyjny, zarejestrować się tutaj do tej kampanii, czyli po prostu kliknąć register i tutaj kolejne Bybit Earn, tutaj też jest kolejny bonus zwiększony dla nowych użytkowników. Jeśli mają ochotę, to możecie tutaj korzystać i generować sobie. I takim w sumie największym bonusem, i z tego ja też korzystam, jest karta Bybit Card. Czyli to jest całkiem fajna promocja, można z tego skorzystać, bo oni tutaj oferują nawet do 120 euro bonusu. I tutaj macie tak, Bybit Card Cashback jak działa, jest odnośnik na blogu, a tutaj mamy kartę Bybit EU. Więc jak przejdziemy sobie na tą stronę, no to tutaj macie informacje o karcie, a tutaj macie informacje o Bybit EU i o promocji, jaka tutaj jest. Na samym początku, jak założycie w ogóle konto i aktywujecie tą kartę, macie możliwość zgarnięcia przez 30 dni 10% cashbacku od wydawania środków przez tą kartę. Więc tutaj, jak sobie przejdziecie do promocji, no to mamy informacje związane właśnie z tą kartą, jak to wszystko tutaj ogarnąć, jak to wygląda. I możecie po prostu sobie to tutaj aktywować. Klikacie Get Your Card i po prostu aktywujecie. Jak już jesteście zalogowani lub zrobicie to przez komórkę, no to też można to ogarnąć. Tu oczywiście znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. Dodatkowo też stworzyłem takie artykuły, które pomogą Wam poruszać się po tej giełdzie, czyli jak wpłacić euro na Bybit, jak przesłać Bitcoina z Bybit, jak wypłacić USDT z Bybit lub USDC. Tu oczywiście zależy co będzie. I też jest tutaj informacja na temat margin tradingu, czyli taka lekka dźwignia. Konkretnie można longować i shortować bez typowych futuresów. Tutaj wiele osób może mieć z tym wyzwanie, więc też Wam pokażę, jak to uaktywnić, jak z tego korzystać, bo ja sam tutaj sobie to aktywowałem, przeszedłem tutaj przez cały taki quiz związany z tym wszystkim i informacje na temat tego quizu znajdziecie tutaj na tym moim drugim blogu. O, i tutaj macie Spot Margin Quiz, także jakbyście chcieli sobie tutaj uaktywnić tą funkcję, no to musicie
po prostu przejść przez ten quiz. To też Wam zaraz wrzucę i pokażę, jak to wygląda. Ja to zrobiłem akurat tutaj z poziomu telefonu, ale jeszcze Wam pokażę, jak działać z poziomu komputera. Z tego co wiem, pewnie większość z nas używa już jednak telefonu, a nie komputera, jeżeli chodzi o różne aplikacje. Zresztą też dajcie znać w komentarzu, czy jesteście team komputer, czy team telefon. Przechodzimy na ekran mojego telefonu. Po zalogowaniu tutaj do aplikacji mamy oczywiście nasz panel główny i tutaj możemy sprawdzić sobie więcej funkcji. Tak jak widzicie, ja tutaj jestem zweryfikowany. Tutaj mam możliwość Bybit Card, Rewards i różne tutaj są opcje. Oczywiście tutaj mamy moje asety oraz kartę. Tutaj jest Earn, można z tego ewentualnie korzystać. Tutaj jest możliwość tradingu, to Wam zaraz pokażę co i jak. A tutaj mamy markety, tutaj mamy hot, tu jest wszystko po kolei pokazane. No i tutaj też jeżeli mamy trading i tutaj odpalimy, to mamy pary walutowe. No i teraz główne pary tutaj mamy, tak jak widzicie, USDC. USDT jest tylko tyle par, mamy euro i mamy też złotówki. Złotówki mogą być fajne z powodu takiego, że można sobie wpłacić i zamienić złotówki na przykład na stablecoiny albo już na jakieś takie kryptowaluty, które tutaj są, a później już stablecoinami możemy ogarniać wszystko dalej, żeby wszystko nam śmigało. Jeżeli chodzi o wpłacanie tutaj środków, no to możemy dać na przykład buy crypto. No i tutaj możemy kupić na przykład od razu sobie USDC, to jest w sumie najsensowniej. No i tutaj mamy do wyboru na przykład Apple Pay, PayPal, tutaj mamy SEPA i mamy też Zena, tak jak już mówiłem wcześniej. Przy wypłatach jest dokładnie to samo. Tutaj możecie sobie ogarnąć. I to jest opcja zakupu stablecoinów, a tutaj możemy sobie, zobaczcie, wpłacić na przykład jakieś kryptowaluty. I tutaj wpłacamy standardowo. Możemy też kliknąć tutaj Top Up. Ja akurat tutaj operuję głównie w euro. No i ja mam do wyboru też PayPal, Zena. To tu wszystko pięknie jest i działa. Wypłaty to samo. Tutaj śmigają. Tak jak widzicie tutaj, ja w ogóle próbowałem chyba na PayPala coś wypłacać na próbę, czy to wszystko działa, ale działa, są tutaj podobne opłaty, jeżeli chodzi o Zena. I jeżeli chodzi o wpłaty, to tutaj mamy na przykład, wybieramy sobie złotówkę, no i mamy top up złotówka, mamy możliwość blika i mamy wypłaty na Zena. Tutaj na komputerze, jak widzicie, mamy to samo. Wszystkie te opcje, depozyty, asety, wszystkie najpotrzebniejsze informacje. Tutaj też jest karta, można tutaj sobie tą kartą wszystko ogarnąć z telefonu. Jak przejdziemy właśnie w Assets, to tutaj mamy możliwość podejrzenia tej całej karty i tych wszystkich bonusów, które tam mamy. Tu mamy Orders, mamy Earn Orders, czyli jakbyście mieli jakieś kryptowaluty tutaj w Earn, no to wszystko tutaj Wam się pokaże. Tu jest Reward Hub, czyli wszystkie bonusy, jakie Wam mogą się należeć. No, co jakiś czas można uzyskać jakieś dodatkowe bonusy, nie tylko za samą rejestrację. Tutaj mamy kart, o, tutaj chyba się pojawi właśnie ta karta. Tak, tutaj mamy informacje na temat karty. Tak jak widzicie, ja tutaj płacę sobie tą kartą czata GPT cały czas i po prostu dla mnie jest to fajne rozwiązanie. W ogóle tu są takie progi, że jeśli przekroczycie pewien próg, no to czata GPT na przykład macie za darmo i tutaj to można zobaczyć sobie na tych progach. Zobaczcie, ja mam tyle punktów. Jeżeli chodzi o następny tier, to jeżeli wydam 500 euro kartą, to wbijam na kolejny tier i tutaj mamy benefity, czyli mamy 100% cashbacku na Netflixa, Spotify'a, Chata GPT, TradingView i Prime. To jest całkiem fajna opcja, jeżeli ktoś z tego chce korzystać. Przejdźmy już do tradingu. Klikamy Spot, klikamy USDC i klikamy tutaj standardowo, wybierzemy sobie Bitcoina, ale to wystarczy, że przejdziemy tutaj, włączy nam się
cały panel tradingowy. Oczywiście na samym początku też możecie tutaj przejść taki samouczek, to też Wam się pojawi. Tutaj mamy pary walutowe do wymiany. Później tutaj mamy cały panel zarządzania, gdzie możemy dawać transakcje, tutaj zarządzać tym wszystkim. O, tu jest ten margin, to Wam pokażę zaraz jak to działa, ale klikamy dalej. Tutaj mamy orders, czyli nasze ordery będą widoczne tutaj. No i tutaj mamy top up depozyty, więc tak jak widzicie, ja na ten moment mam tutaj trochę Bitcoina i trochę stabli, no bo się wcześniej bawiłem tutaj tradingiem i tutaj mam, tak jak widzicie, transakcje zrobione. To Wam zaraz też tutaj wrzucę i pokażę, jak to wyglądało. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja tutaj zacząłem się bawić w trading. Tutaj mamy cały ten wykres, tak to się prezentuje. Ja to trochę wcześniej tutaj nagrywałem, więc ceny mogą nie być zgodne. No i próbowałem tutaj uruchomić sobie to margin oraz pokazać Wam, jak się kupuje na spocie i sprzedaje. I tutaj włączamy margin. Mamy też do wyboru teraz lewar, cross od 2 do 10, maksymalnie 10. No i tutaj przy aktywacji tego należy zrobić po prostu quiz. I też Wam zaraz ten quiz pokażę i przejdziemy przez to razem. Tutaj mamy dodatkowo kolejne funkcje, tak jak widać można sobie wszystko tutaj poustawiać, no ale to już wedle Waszego życzenia. Mamy kalkulator, możemy sobie różne rzeczy tutaj obliczyć, które nam są potrzebne, żeby wiedzieć mniej więcej ile zyskamy lub ile stracimy. O tym też pamiętajcie, że no, trading jest bardzo ryzykowny i róbcie wszystko z głową, nie przesadzajcie, bo można tutaj naprawdę popłynąć. Tak jak widzicie, ja tutaj bawię się bardzo małymi kwotami, żeby Wam po prostu to tylko i wyłącznie tutaj zademonstrować, no bo sporo pytań jest związanych z tym, jak to w ogóle się robi. Myślę, że też nagram taki materiał bardziej techniczny, ale na ten moment chcę Wam pokazać tylko tą giełdę i aplikację, jak ona tutaj wygląda. Tutaj spróbujemy odpalić coś z marginu, także mamy 2x cross, spróbujemy tutaj za $10 kupić, margin buy, pojawia nam się taka informacja, no i możemy dać tutaj buy BTC i kupić Bitcoina na longa tak naprawdę, bo tutaj też mamy wszystkie potrzebne informacje, żebyście wiedzieli po prostu co robicie. No i tutaj pojawia się quiz, więc najpierw przejdę ten quiz, a później przejdziemy do reszty. Tutaj mamy quiz i ogólnie jeśli chodzi o ten quiz, ja ustawiłem tutaj maksymalną ilość tej dźwigni, czyli na 10 i tutaj mamy quiz z 10 pytaniami. Możecie po prostu tutaj skopiować sobie te odpowiedzi z tego filmu albo wesprzeć się moim artykułem. Tam też są dokładnie te wszystkie odpowiedzi umieszczone. Także lecimy z tym quizem szybko i przejdziemy dalej. Tutaj mamy ostatnią odpowiedź. Wszystko pięknie się zaliczyło i przechodzimy teraz do zabawy w trading. Tutaj oczywiście mogę się pobawić trochę marginem. Zmieniłem na cross 10. No i tutaj będziemy próbować kupić tego Bitcoina. Tylko jeszcze tego charta tutaj Wam rozszerzę. No cenę mamy 66 393 dolary za Bitcoina. Tutaj możemy też zmienić na limit lub market.
No i wybieramy ilość, za jaką chcemy kupić, czyli za ile USDC. Za 1 tutaj chyba to nie pójdzie dokładnie. Tutaj trzeba dać za więcej niż 1. Chyba minimalnie można tutaj odpalić sobie za $5, więc też już kupiło. O, mamy kupione tutaj za $5. No i żeby tutaj uaktywnić ten margin, to ja troszkę się tutaj pobawiłem i myślałem najpierw, że to jest ten margin, ale tak naprawdę ja tutaj kupiłem tak jakby na spot, bo tutaj trzeba pewne rzeczy zaznaczyć w opcjach naszego portfela, żeby był to margin. No i margin działa na tej zasadzie, że my mamy collateral, czyli my nasze środki dajemy tak jakby na pożyczkę i pożyczamy na bazie tych naszych środków. Czyli jak ktoś się bawił wcześniej na DeFi'u, na zdecentralizowanych różnych aplikacjach, no to wie jak to działa. Tutaj oczywiście z tym musicie się troszkę bardziej zapoznać. Tutaj jeszcze raz spróbujemy kupić za 66 400 i zobaczymy, czy nam to przejdzie, te $5. O, transakcja poszło, ale tutaj transakcja wisi. Będzie trzeba chwilę poczekać, aż ona nam wskoczy. Transakcja wskoczyła, Bitcoin sobie tutaj jest zakupiony. No i margin włączony, ale dalej mi to nie działa. Naprawdę trzeba uzbroić się w cierpliwość, żeby po prostu wszystko to ogarnąć. Mi to po chwili wszystko tutaj zaczęło działać. Tu jak patrzymy w historię, no to w sumie można zauważyć, że coś się tam pojawiło i że niby mam tutaj margin i jest field, no ale nie miałem żadnej transakcji long, jeżeli chodzi o to. Przejdźmy tutaj jeszcze dalej, pokażę Wam jeszcze tutaj opcje, jakie są do wyboru, bo oczywiście możemy tutaj kupować z limitem, a możemy też tutaj kupować w różnych opcjach, które są dostępne na giełdzie. Tutaj mamy limit market, take profit, stop loss, no i różne takie opcje. Z tym też oczywiście się musicie zapoznać, żeby to używać, chyba że faktycznie stworzę jakiś materiał bardziej techniczny. Tu już wykonałem dwie transakcje, jedna jest margin, druga jest zwykła buy, ale tak naprawdę kupiło mi Bitcoina na saldo, zresztą to tutaj widać. No ale po chwili tutaj wskoczy mi, że mogę operować większymi środkami. I to właśnie stało się teraz, że tutaj zobaczcie, pojawiło mi się dostępne 74 USDC, a ja miałem tylko 10 czy 5 na saldzie. No i teraz tutaj rozkminiam, co się wydarzyło. Przechodząc tutaj na salda, możemy odpalić sobie tutaj informacje na temat właśnie collateral. I tak jak widzicie, USDC ma taki wichajster tutaj na tej ikonce tokena. No i tutaj mamy informacje, margin mode, nie ma żadnej historii, więc chyba nie poszło. Ale jak wejdę tutaj na przykład w USDC lub inny token, no to mamy Use as Collateral tutaj u góry po prawej stronie. To jest z automatu tutaj, jak widzicie, włączone. Bitcoin tak samo można tutaj wyłączyć i to włączyć. Wtedy Bitcoina będzie Wam też brało jako zabezpieczenie pozycji i to wszystko jest na spocie. Więc tutaj musicie po prostu pamiętać, że Wy tak naprawdę gracie pożyczonym hajsem, a nie swoim. Zresztą jak gracie na lewarze, to tak samo możecie tutaj popłynąć. Tutaj prześlemy jeszcze trochę środków. USDC przetransferujemy jeszcze do tego konta do tradingu. O, mamy $10. No a tak jak widzicie, tam dostępne jest więcej. Więc zaczęło mi to wszystko tutaj działać i funkcjonować, bo jak teraz tutaj przesunę sobie tym suwakiem, no to mam dostępne $180, żeby na przykład zrobić shorta, a żeby zrobić longa, no to mam tutaj dostępne, jak tym suwakiem przesunę, ale to jakoś mi to nie idzie, o $159. Więc w taki sposób działa tutaj margin trading. No jeszcze na koniec raz Wam pokażę, że na przykład mam tutaj SUI, uruchomiłem tutaj to jako collateral, no i w tym momencie jak przejdę na konto tradingowe, no to mam jeszcze więcej środków dostępnych. I teraz musicie pamiętać o tym, że po prostu no, te środki są zabezpieczeniem i jeżeli by Was wywiozło na
rynku, no to wam zlikwiduje te środki, które tam macie, więc tu naprawdę musicie zwracać na to uwagę. Zobaczcie, mam $329, możliwość shortowania, a tutaj mam normalne zakupy bez margina. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. Trochę Bitcoin spadł, teraz urósł, no ale spróbujemy odpalić tutaj margin. Tutaj trzeba go włączyć. Jeżeli chcecie tradować tym tutaj, zobaczcie, bez margina mam tu $10 i na sell mam troszkę Bitcoina też na około $10. Jak tylko włączę margin, no to tutaj już jak chcę shortować, to mam $320, a tutaj jak chcę longować, mam 278. I jak tutaj sobie wejdziecie w funding account, tutaj mamy assets, czyli przechodzimy sobie w assets i mamy tutaj dostępne takie środki. Teraz dajemy unfired trading. Tutaj mamy te środki. Teraz zobaczcie, tutaj mamy use as collateral, czyli te środki są używane do tego, aby móc na bazie tych środków jako zastaw tradować tutaj na dźwigni. Jak widzicie, ja tu mam gdzieś około $39, a tradować mogę dużo więcej, bo jest 10x, czyli około $390, więc to by się zgadzało. No i tutaj też jak tradujecie, no to najlepiej te środki rozłożyć i na przykład te na funding mieć, żeby ich nie dotykać, a tutaj na tradingu mieć tylko i wyłącznie to, co potrzebujemy do tradingu. Jak już tutaj będziecie też, to jedne z ważniejszych informacji jesteście w stanie znaleźć oczywiście tutaj. Zobaczcie, jest info and risk disclosure. Tutaj przechodzicie, klikacie learn i jest wszystko pokazane. Jak macie jakieś pytania dotyczące tutaj tego wszystkiego, to zobaczcie, tutaj mamy fee, mamy wprowadzenie, mamy informacje, jak tutaj tradować, service agreement, mamy najczęściej zadawane pytania, no i tutaj mamy informacje na temat właśnie tych kolaterów, spłacania tego wszystkiego. Tu to wszystko można sobie znaleźć. Spot Margin Trading Fee Explain. Tu oczywiście oni biorą fee raz na 24 godziny. Czy tutaj to jest przeliczane jakoś? Tutaj to wszystko też jest opisane. Margin Trading Liquidation Fee Rate 2%. I tutaj mamy prowadzenie, co to jest właśnie Spot Margin Trading na Bybit EU. Ja wam to wrzucę w opis tego filmu. Dobra, chyba to rozkminiłem, bo zobaczcie, tutaj kupiłem sobie więcej tego, zrobiłem taką transakcję, że mam borrowing na przykład i mi się tutaj zrobiło 125 baksów. Mamy asset, tutaj mam bitcoina, lekki minus, ale ja to zaraz zamknę. Tutaj mamy historię trade'ów, zobaczcie, więc tu można to podziałać. Pozycja tutaj i tutaj, jak przejdziemy na borrowings, to mamy repay i pojawia się takie coś, że możemy po prostu spłacić tą pożyczkę innymi tokenami, które tutaj mamy. No ja tutaj, jak widzicie, nie mam już stabli, bo tym handluję, więc to prosi o to. Ale jeśli sprzedam bitcoina, no to wtedy mogę po prostu to spłacić. Zresztą ja kupiłem bitcoina tak jakby w pożyczkę i tym bitcoinem mogę to spłacić, tą całą pożyczkę, która tutaj jest. No i tu jak przejdziemy, to tak samo. Mamy minus 125, $126. Tutaj jest opcja na przykład repay i wtedy mogę to też spłacić. Więc tak to tu wygląda. Więc ja pożyczam po prostu tutaj bitcoina. No a tutaj jak przejdę sobie na zwykłą bez marginu, no to mogę tego bitcoina też tutaj sprzedać. Repay, zobaczcie, zostało mi tutaj jakieś drobne do spłacenia, czyli działa. Jak po prostu mam powrót hajsu na saldo, to tutaj to wszystko funkcjonuje tak jak ma i znowu mam pełny zakres tutaj działań. Więc tak to się tu odbywa. Jeszcze tutaj raz wrócimy i klikniemy sobie Asset, Spot and Margin. Zobaczcie, już nie mam tutaj tak jakby pożyczki. No, jeszcze trochę będę musiał pokminić, żeby ogarnąć, o co tutaj chodzi. A ja tutaj na ten moment daję Repay All. Daję repay bitcoinem $20, żeby był na zero. Tutaj nic nie mam pożyczek. Przechodzę bez marginu. No to mam tutaj bitcoina na $20
dolarów, czyli to się tutaj zgadza. USDC nie mam, bo kupiłem tak jakby bitcoina, więc ja to tutaj mogę sobie te środki jedynie poprzesyłać. No, dla mnie jest to nowość. Próbuję to rozkminić, jak to działa. No ale tutaj wychodzi na to, że coś takiego będziemy mieli na tych giełdach europejskich. Jeszcze sprawdzę inne giełdy i zrobimy taki update. I tyle. To by było tyle w sumie, jeżeli chodzi o ten materiał, także dziękuję wielkie za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie, dajcie łapeczkę do góry, dajcie tam podbicie tego filmu, będę mega wam wdzięczny. To by było tyle, dzięki, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!